Oke pemirsa, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya akan memberikan sebuah tutorial ya tentang cara merubah efek suara dari lampu sen Mitsubishi Pajero Sport 2020 yang belum facelift ini. Caranya seperti apa? Oke, mari kita simak saja videonya sampai habis. Oke pemirsa, jadi Mitsubishi Pajero Sport ini punya suara yang unik untuk efek suara lampu sennya ya. Kontak on dulu. Tapi mesin tidak usah menyala. Dan posisikan di P ya. Ya, di P saja. Oke pemirsa, cara merubah efek suara lampu sen Pajero Sport ini ya. Caranya begini. Kita tekan tombol ini. Kita cari setting menu. Nah ini, kemudian kita tahan tombol yang tadi. Nah kita tekan tombol yang tadi juga, tapi nggak usah ditahan. Kita cari yang lampu sen. Nah ini ya, ini yang sebelumnya bunyi seperti ini. Kita tahan. Nah berubah. Nah seperti itu bunyinya. Kalau mau dibalikin lagi sama, lah udah seperti itu. Kita kembali, pakai yang ini aja deh, bunyinya asik. Nah kita kembali, kita tahan, seperti itu bunyinya. Mungkin ini saja video yang dapat saya sampaikan. Apabila bermanfaat, silakan bisa di like, di share, komen. Jangan lupa di subscribe kalau mau, kalau nggak mau ya nggak apa-apa lah. Yang penting bisa berguna buat Anda semua. Oke, terima kasih telah menonton. Tunggu video berikutnya.